Assalamualaikum, selamat datang di IC ID Tech. Di sini kita akan membahas hal-hal seputar komputer dan handphone. Untuk kali ini, saya akan mencoba mengupgrade CPU cooler saya yang masih memakai stok cooler dari AMD Ryzen dengan Enermax AquaFusion 240 mm. Di dalam DOS-nya tertulis speknya. Untuk bearingnya keramik bearing, MTBF-nya 50.000 jam untuk pump-nya, dan untuk kipasnya MTBF-nya 100.000 jam, dimensinya 120 kali 120 kali 26 mm, speed 500 sampai 2000 rpm, voltase 12 volt, kemudian airflow-nya 39 sampai 79,8 CFM. Konektornya menggunakan 4 pin PWM plus 4 pin RGB plus extension adapter. Oke, kita lihat saja apa yang ada di dalam boxnya. Oke, ini adalah penampakan box dari AquaFusion. Dari atas, samping, di sini radiatornya ketebalannya 27 mm untuk radiator, panjangnya 274 mm. Oke, kita langsung lihat saja isi dalamnya. Di sini ada dua kipas, konektor ARGB-nya, PWM-nya, kemudian ada kabel-kabel sama pelapis backplate, ada thermal paste juga. Ada bracket backplate-nya dengan baut. Oke. Ini unitnya. Water cooling ini support untuk Intel dan AMD AM4. Bracket yang terpasang adalah bracket untuk Intel. Ada kabel splitter backplate-nya. Untuk AMD, baut-baut, ada juga box untuk controller RGB-nya, power, splitter ARGB, oke, langsung aja kita rakit. Pertama-tama kita pasang fan-nya dulu.
Oke, kipasnya sudah terpasang. Sekarang kita lepas dulu bracket Intel ini. Jadi teman-teman, ini tidak bakalan bisa terbalik, karena jika posisinya seperti ini, dia tidak akan bisa masuk dengan sempurna. Oke, sudah siap. Sekarang oke, sudah selesai. Kita ambil CPU-nya dulu. Oke, CPU-nya sudah di sini. Pertama-tama kita lepas dulu stok cooler yang masih menempel di sini. Sekarang kita bersihkan dulu sisa-sisa thermal paste-nya. Kebetulan Noctua NT-H2 ini menyertakan tisu pembersih di dalam paket penjualannya, jadi kita pakai ini saja. Oke, sudah bersih. Sekarang kita pasang backplate-nya. Rupanya kita salah pasang tempat bautnya, jadi harus kita bongkar lagi.
Kita buka kipas yang di atas karena radiatornya kita mau taruh di atas. Sekarang kita kasih thermal paste-nya. Oh, ternyata ini dapat mengunci, teman-teman. Jadi kita tidak perlu repot-repot memegang di bawah. Nah, seperti itu. Oh, sorry, jangan lupa buka dulu plastiknya. Oke, sekarang kita pasang radiatornya. Radiatornya sudah terpasang. Oke, sekarang kita pasang kabel ARGB head pumpnya. Sebetulnya ini harusnya dipasang sebelum kita pasang pumpnya. Oke, sudah terpasang. Untuk pumpnya kita pasang karena ini tidak ada mobo, ini tidak ada pump header, maka pumpnya kita pasang saja di CPU pan. Sekalian juga kita pasang PWM cabangnya. Oke, sudah terpasang. Sekarang kita sambungkan dulu kabel PWM kipasnya. Kabel PWM sudah. RGB 1 2 3. Sepertinya kabelnya tidak cukup, jadi ini harus lewat depan. Nah, ini ke ARGB header motherboard. Oke, sudah terpasang. Tinggal kita rapikan kabel di belakang.
Oke, sekarang kita tutup penutup belakangnya. Sekarang kita coba nyalakan komputernya. PAM dan kipasnya berfungsi dengan baik. Ini tampilan NMAX Aqua Fusion setelah terpasang di sistem komputer kita. Selanjutnya kita tes performa I/O water cooling ini menggunakan Cinebench R15. Pada pengetesan ini kita akan lakukan dalam dua kondisi, yaitu suhu ruangan tanpa AC dan dengan suhu ruangan menggunakan AC. Pertama-tama kita akan melakukan pengetesan tanpa AC dengan suhu ruangan 33 derajat Celcius. Saat kita looping Cinebench R15 10 kali overclock CPU AMD Ryzen 5 3600 di 4,2 GHz all-core, kita mendapatkan skor tertinggi 1603 dengan suhu tertinggi 81,5 derajat Celcius. Saat overclock 4,3 GHz all-core, kita mendapatkan skor tertinggi 1621 dengan suhu tertinggi 81,8 derajat Celcius. Saat kita tes di suhu ruangan 27 derajat Celcius, kita looping Cinebench R15 10 kali overclock 4,2 GHz, maka kita mendapatkan skor tertinggi 1615 dengan suhu tertinggi 71,8 derajat Celcius. Dan saat overclock 4,3 GHz all-core, kita mendapatkan skor tertinggi 1699 dengan suhu tertinggi 72,6 derajat Celcius. Dari pengetesan tadi dapat kita simpulkan bahwa NMAX Aqua Fusion dapat menangani Ryzen 5 3600 yang di overclock di 4,3 GHz dengan sangat baik di suhu ruangan sekitar 27 derajat Celcius. Sekian dulu video kita kali ini. Jika ada yang ingin ditambahkan silahkan tulis di kolom komentar, dan jika teman-teman merasa bahwa video ini bermanfaat silahkan langsung share, dan jangan lupa tekan tombol like dan subscribe untuk mendukung channel ini. Sekian, wassalam.